Pontu fokál munisípiu ba rekrutamentu kadetes foun PNTL partisipa iha formasaun molok halo teste ba kandidatu ajente foun sira. Sesta-feira ne'e, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi ekipa Sekretariadu Komisaun Rekrutamentu Ajente Foun, tinan 2025, realiza formasaun no simulasaun ba pontu fokál munisipál ba rekrutamentu PNTL nian, kona-ba lala'ok atu fó teste ba ajente foun PNTL, ne'ebé sei akontese iha loron 5 fulan Outubru tinan 2025. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Komisaun Rekrutamentu PNTL, Superintendente Polísia António da Luz. Fokál sira husi munisípiu, liuliu preparasaun ba ezame kandidatu sira-nian. Tanba ita-nia planu katak ezame sei hala'o iha dia 5 de outubro. Entaun, konvida pontu fokál sira mai atu halo formasaun, oinsá atu bele preenxe formuláriu resposta nian. Tanba ne'e uza sistema edukasaun nian ne'ebé presiza pontu fokál ida-idak tenke hatene. Tanba ba sira sei halo fali formasaun ba ekipa fiskalizadór sira. Tanba iha ne'ebá kada sala ita sei utiliza fiskalizadór na'in-rua. Entaun kada munisípiu sira, pontu fokál sira sei fó fali formasaun ba fiskalizadór sira para atu bele hatene kona-ba prosesu ezame nian. Liuliu oinsá atu preenxe formuláriu resposta. Tanba ida-ne'e importante tebetebes, tanba ne'e ohin realiza formasaun ida-ne'e. Depois ida-ne'e, horisehik to'o horisehik, munisípiu sira, pontu fokál munisípiu sira submete ona dokumentu sira kandidatu nian mai iha Sekretariadu Nasionál. Ne'ebé submete ona, agora hamutuk kandidatu ida ne'ebé submete dokumentu ne'e 13.772. Agora, husi 13.772 ne'e, ekipa sekretariadu sei halo selesaun fila fali. Sei halo selesaun fali ba dokumentu sira, sei haree fila fali. Se kandidatu sira ne'e maka dokumentu kompletu, signifika sira bele pasa. Balu la kompletu, tuir rekizitus ne'ebé iha, sei elimina. Tanba ne'e maka servisu boot iha sekretariadu nian, sira sei bele halo verifikasaun fila fali. Ne'ebé verifikasaun ne'e bele han tempu semana ida, tanba barak, entaun presiza tenke atensaun didi'ak, hodi nune'e labele prejudika prosesu sira-ne'e. Orsida hahú verifika ona. Orsida sekretariadu hahú verifika ona. Ita-nia tempu ne'e semana ida. Semana ida halo verifikasaun. Verifikasaun hotu, depois taka sai lista ne'e ba públiku. Sei fó sai ba públiku, i fó tempu loron 5 ba kandidatu sira atu bele haree sira-nia lista naran. Sé mak sai, prepara ba ezame. Prepara ba ezame. Data ezame mak ita fó sai ona katak dia 5 de outubro. Ita espera katak prosesu hotu la'o di'ak, dia 5 outubro ita bele realiza ona ezame. Prova kulturál ita halo iha munisípiu. Halo iha munisípiu ida-idak. Depois sira pasa iha prova kulturál, mak ita hotu-hotu sei konsentra fali iha Dili, iha sentru formasaun, tanba ezame fíziku só iha sentru formasaun de'it, tanba fasilidade sira ne'ebé ita prepara iha sentru formasaun. Komandante. Sira ne'ebé mak pasa. Matéria sira-ne'e servisu hamutuk ho ekipa, ne'ebé matéria sira-ne'e to'o agora mós ami rasik mós seidauk hatene. Ami rasik mós seidauk hatene. Mas matéria hira-hira mak sai ne'e, hanesan ohin ha'u fó sai tiha ona. Mas ninia, matéria jerál. Sin, ne'e mak fó sai tiha ona, mas ninia matéria saida mak atu sai, ne'e ita la hatene. Ne'e ita la hatene tanba ne'e segredu. Orsida sira ekipa ne'e mak elabora. Ha'u rasik hanesan portavós mós ha'u labele hatene. Iha másimu 60. Se la to'o 60 la pasa. 59 la pasa. Se prova kulturál. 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 Se to'o valór másimu 60. Se mak 59 ne'e, la pasa. Eliminadu kedas? Sin. Tuir diploma ne'ebé ita fó sai, tuir lei ne'ebé katak elimina. Sin, sira mai, sira tenke lori ho dokumentu legál sira hanesan kartaun eleitorál, BI, tanba númeru ne'ebé maka hosi sekretariadu sei fó sai ne'e, númeru ne'ebé maka prepara ba ezame nian. Tanba antes ne'e sei taka sai para sira bele haree, por ezemplu, nia nomor hira. AL, Aileu, Aileu 0001. Tanba ne'e tiha cinco dígitos. Entaun nia númeru ida-ne'e mak sei tau iha ninia lista prezensa ne'e. Ne'ebé orsida sira tama, sei cek ida-ida, depois sira asina, asina tiha hotu mak sira bá tuur iha laran. Hodi hahú fó sai kona-ba regulamentu ka regras ne'ebé mak ezame nian. Tanba oras ba prepara ba preenxe ne'e, mais ou menus oras ida. 8:30 to'o 9:30. Depois, hotu tiha mak hahú 10 horas. 10 horas ne'e hahú ezame. Oras 2, mais ou menus oras 2, oras 2 balu hanesan ne'e. Ezame. Sin, antes atu ezame tenke esplika klaru ba kandidatu sira. Tenke esplika didi'ak kona-ba prosesu sira-ne'e, oinsá atu preenxe, tenke esplika didi'ak ba kandidatu sira para komprende di'ak. Ha'u hanoin katak kandidatu sira-ne'e sira komprende tanba sira barak maka remata eskola sekundária. Sira ezame dala rua, ezame iha eskola pré-sekundária mós sira ezame nasionál, mai fali iha eskola sekundária mós sira ezame nasionál, sira bele dehan katak sira koñesimentu di'ak ona. Maibé la sala, husi parte ekipa tenke esplika fila fali. Tanba ne'e mak ohin ita halo formasaun ne'e. Ita halo formasaun ba sira para sira bele iha koñesimentu ne'ebé di'ak, hodi nune'e bele esplika ba ita-nia kandidatu sira para preenxe labele sala. Entaun, Sin, uluk 2012 to'o 2014 mós ita uza edukasaun nian. Agora mós ita uza nafatin edukasaun nian tanba bele dehan katak nia korretu. Tanba korresaun mós la'ós korresaun manuál, uza mákina. Tanba ne'e mak ohin esplika klaru di'ak, tenke preenxe hodi di'ak, se lae mákina labele deteta. Tanba edukasaun nian bele dehan katak di'ak tebetebes. Ida-ne'e mak ita utiliza sistema edukasaun nian ba ezame ida-ne'e. Ita distribui formuláriu ne'e hamutuk 17.294. Ne'e 14 munisípius. 17.294 formulárius ne'ebé mak ita distribui ba kandidatu sira. Maibé hatama fali mak 13.000 de'it, 13.000 e tal de'it. Sehingga katak 3.000 e tal ne'e sira la hatama. Agora razaun saida ita la hatene. Ne'e ita labele hatene razaun labarik sira-nian, ne'e sira ida-idak ninia razaun ita labele. Portantu, formasaun refere abertura direta husi Prezidente Júri ba rekrutamentu ajente foun PNTL atuál Segundu Komandante Jerál, Komisáriu Pedro Belo, no estrutura sekretariadu Komisaun Rekrutamentu pontu fokál sira husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Reportajen Melania Conceição, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.